na péng meuneuk droe, tapi lé lôn han. Berarti kan ego ni. Ego. Berarti arti jih lagèe meunoe, Kak, kan? Kita yang harus melahirkan. Bukan. Arti jih dalam pilkada ke depan, Mualem wajib kita kalahkan. Harus, bagi saya. Kalau meugah nyang bèe Mualem, laén jeuet duek. Wah, bah. Oh, kalau emang Nazar layak, pilih. Kita dorong sama-sama. Kita jadikan itu bukan tong kosong, tapi tong yang memang betul-betul berisi. Maka cit rakyat harus komit. Siap. Rakyat yang harus komit. Lôn mah cakap beugah ju, ureueng PA uroe nyoe na galak lé keu Mualem. Bèk beugah lé rakyat, rakyat biasa. Cuba hana peubantah beutôi nyan. Ilôn ka lôn survei cuba. Ka lôn survei lôn, panglima-panglima sagoe wilayah ka lôn survei. Droe kiban, Aisyah, nyan ka na turi soe nan jih Syahril, iban lé ayah. Nyan Syahril, awak kamoe na galak keu jih. Ha, sabab jih hana pike keu kamoe. Bèk tapeugah ilèe Aceh, bèk peugah ilèe Aceh, tingkat BRA mantong han jiboh atô. Meupeutôi lom Aceh, BRA ka 18 thon, hampir berapa triliun uang yang dikelola oleh BRA. Na sejahtera keu mantong. Cuba na rumoh droen. Proyek, ha? Proyek. Cuba sebagai Panglima GAM na rumoh. Sampoe uroe nyoe Panglima GAM hana rumoh lom. Nyang na rumoh cuman pimpinan. Ya kan? Padum boh rumoh, meuningkat-ningkat rumoh, inong meuningkat-ningkat. Man peupike cuba inoe. Peupike inoe. Wajéb talu. Wajéb talu. Ah, memang luar biasa. Ya lah, itu wajéb talu. Wajéb talu. Ka kupeugah, pokok jih, pokok jih wajéb talu. Uroe nyoe. Soe, soe wajéb talu? Mualem lah. Oh, ya, ya. Wajéb talu. Wajéb talu. Karena pakon? Ini bicara politik, bicara demokrasi. Rakyat nyoe harus na pilihan. Jika kemudian dia tidak layak, berarti harus dimunculkan orang yang layak. Oke, Kak, betul, betul. Harus talukan. Balik. Bicara pada sistem sekarang. Oke. Dia dimenangkan oleh sistem. Kayak mana bicara? Ya, kayak mana menang oleh sistem? Kan tetap pada pemilik, pada suara terbanyak. Meunoe ipeuplueng tong? Oh, nyan jeuet ipeuplueng tong. Kan dikondisikan. Lagèe thon 2000, lagèe thon awai kan? Ha, lagèe thon awai 2000 padum thon pemilihan. Dua, lheueh tsunami, lheueh tsunami. Lagèe meunoe, Kak. Lagèe pileg baroesa kan, PA di na kursi kan ipeuplueng tong jih, Kak, nyang kiban? Hai, nyoe kon cerita peuplueng tong, bah. Kon cuma peuplueng tong uroe nyoe. Watèe phon Aceh dipimpin lé ureueng Aceh pasca tsunami, kan? Nyan cuma tawaran dari pusat. Kalian mau dipenjara atau mau memerintah? Hana soe tem duek lam penjara, mandum lakèe memerintah. Ijok lah. Kemudian pusat kemudian memberikan kewenangan memerintah itu kepada Po Nanggroe. Meunyoe hana piléh nyan, kana beukan antara dua. Antara dua, lôb atau pimpin. Ka keuh diupayakan menang. Itu diupayakan menang. Kita tawarkan. Tidak Mualem, tapi ada orang lain di sini. Oke, kalau orang sudah mau asli, pasti pilih sini dong. Ya, ya kan? Ya kan? Ya. Nah, orang yang mau kita lahirkan itu benar-benar yang memang kayak tadi, dia punya kredibilitas, ya kan? Secara ketokohan dia mantap. Ya kan? Jangan lahir sendiri, meunyoe droe lahir droe, saya ego, artinya lôn carông. Nah, kan? Kupeulahé droe maju keudroe. Tapi bèk, coba dari rakyat. Kalau rakyat merasa bahwa dia cocok, dia bagus, dia bisa memimpin Aceh, nyan nyang tadorong. Nah, kiban cara dalam saboh pendapat, meunoe, Kak, kan? Saboh pendapat bahwa saji na ureueng piléh droe keudroe, nyang kiban? Ya, itu wali nanggroe. Nyang kiban, kiban menurut droe? Nyan hanya untuk mempertahankan kekuasaan. Pakon? Supaya bèk rhot péng keu ureueng laén. Ya, ya. Nyoe contoh, maté Malik Mahmud tengok, duek Mualem. Nyoe bukan? Nyoe bukan? Duek Mualem bukan? Mangat bèk rhot kekuasaan. Oh, berarti dalam Nyan apa mentah nyoe bukan, Bang? Bèk rhot.